Fungkam khazen ta ko kwbang ma jora parlai kha ang ani blogo phai meya video shanami meya snami meya ni karon ka ani sak hamya belai kha no sak chaya nogo sok pai kha video khlaina nangka khazen ta ko video sanjang bo tongo tini video khlaina song Thaichuk bufang no hard pruning bai ke khlainai khali tai sa haina hai oro Thaichuk bufang basate khlaioi kwbang thairinani bagwi song hard pruning khlainani song lai tongkha ani sajla bai taklai ani sajla hard pruning khlainani sorengnai khazen ta ko hard pruning o song tamo himale bubar bar mani bathai thai mani bokong nislai kwbang ma tola phai two step rok tola phai song hard pruning khlairu bedek bangthai khlaina bagwi bedek kotor khlaina bagwi khali Thaichuk buthaina haina hai kusung kotor tai naythok kutui khlainani bagwi sengklang tlang bedek khlainani bagwi tai kokoi bakoi no to ranai no ranai nai de khazen ta khobu su songobna bai ka hard pruning khlai step ni tola yar radi thangka o bedek sikeno uri ro dabun tola rapai de bedek kotor no rai dabun tola wo uri ro di ari de abuna pura uri de taklai hard pruning taklai ekdom hard pruning koroi bedek tola nai khlai jara koroi taklai bathai bangthai apano weight taklai ni sung khali kwbang na rangnai iri de aro nani busuk kotor rai kibe tola busuk kibiri kan hani khazen ta ko kona hande odek ni no sung narage mano odek ni no oro rawi narage mani ki sung naraglia step kwbang tola nongkharka but bufang stay ha khlaina bagoi o bufang no e aro radi sung stay ha khlaina rate rangi thangnai I ko bono bo radi yabo radi kotor radi obono kotor radi e aro radi nai de hingga sungoro taisa tamok khlainai spray rinai copper oxychloride spray rinai sung ta wati phai te sari wati phai chome sungoro copper oxychloride 1 liter 2 ml kharinai nara karja kha deksa karja kha baba nang last ramani wa deksa karja kha I ko bo e yabo abono kibiri de out khari da bana e yabo o mai khle yu chong tama hard pruning khailai tonglai sikini thangnai khanai barakha radi do hima haita ko radi obona kotor narak de rir hodi ekdom rir duri rir kotor no narak de obon ya phanga radi o ya phanga ra tai bo bad de tai bu thanai tola tai thane ayang tai thane ayang kaisa sira de ya ra de ara kaisa ra de bolong haika phainai thaina ni bagai nai de busu kotor raja ka abun saka bedek sikin tong abun uri ri de abun bedek saka chikon tong ste ha bono uri ra de boni bedega ni yasi kota ya bedek sikin ya bo a kotor na dadi tala bhai ke ranai abu ki step narang nai ara ya kusu sira de to abun tolawo idea khai de tasing raman idea nahinde bahai ke raja khanai busuk bedek kotor nahinde khazen ta ko busuk bedek kotor obo omai ka sung ralai tonglai nei tini tuluk khai yang tola phaisi dingkai sung ulo ralai nai tabo video khlai drup ralai yana tola obo serengna nangnai jara Thaisona raya khlai bathai ka hamaya hini chiri khogi tongnai rok anaro amro poli tongo hini chiri khogi tongnai ro borok serengna nang kisa misa brobo kurung tongo byapak je serengnai borok ani blogo phai video nayo haya kwbang ma borok kurung kuk to gani selai phiaba phurung layani bagi se abone ya phango uri do obedeng naragli ate baba obedek deng ngai ta naragli ako kunai outside thangnai inside thangnai ko bo obo bai obo ta naragli ya bor hodi kusu kaisa tong ani gana gini wa amra poli bufang ani sa kwbang tongo kintu market o thangka hingka onek somoy rate kom kha ma phal layo tamani bagi himale boni treatment thik koroi boni canopy thik koroi bufango nokbar nangya satung nangya batai thaimani hamya mo hai rok ni bagoi tamong disease gana rog gana basa hingka kwbang ma jorani somai sung saimano gana gini tongi phano serenglaya hingke omaikane ferlainai thaitano fernai color fernai ujono fernai ruksugo fernai ferina thangai bezklai amra phali hingka tai doro boni aro ruksuk tong chaka padau haina ama haino kwbang ma yong phainai
Miyazaki bu am hai no kwbang ma yong phainai nini thaichu o bo thaichu yong phai abo inka kokhi thaichu te yong phaiya ani thaichu le yong phaiya ni tai khorksa sanai abo kaham kokse yabo simine thangnai inka thaichu o bo thaichu yong phaika boni thaichu yong phaiya ani thaichu yong phayu mo hairo no tuisi sung pai le ya ngai bolai bu tong la yo tamane salai bu tong la yo tama karone boni thaichu yong phaika ani thaichu yong phaiya abun ro sung nai lai ya inka jat chido আমরা ফলি হাই জাতো খে ইয়ং ফাইনাই বেমার ফাইনাই বনো সং কাহাম কা নাই কানি খাইনা নাংনাই ইনকা নাই দেখা যেন টাকুক তাসিং বুসুক অর বেদেক কুবুং তং মানি তাবো বুসুক বেদেক সেঙি থাঙ্কা ইনকা খালি অর থাইনাই অবো চালিয়া বাবা অবনো সারিনা নাংনাই অবনো সারিনা নাংনাই অবনো pruning খাইছি দে আবো আউটটা খাইদি নারক দি বসক বাবে নারক দি কিন্তু স্টেপ কাইসা নারক দি হাইকে বিসিং হাবকা বথে থাইয়া অংশ নাই আবো belai bising haple tolani bedek ta mongnai jotoni sa kolok gongnai saka thangrere ta mongnai bedek chikoni thangnai sati hai sati khirok hai sakao nini dangai hai engka dangai hino khajan ta ko bu takari bu hino engka 10 no takari hima khanao sini kok borok sane ka dangai hinai man khana lai ko go saime ya bobujan kok wanje yongka bobujan kok borok gonka komane to suijang nai dangai be takari ni kok khajan ta ko bu ko khinke sini ko khinke so kwbang ma samung na laiti te ka khlai lai yo sak na sak bedok ya kolom ti khiklai ya phia ba kisa bolai na ni tong ang wa hani belai bolai krak anaron thaichu ka ham kuk tongo ninara thaichu si keroi amai kok ma saka hingla ang hani jara kisa tama hina kungka ma hai rogong কিন্তু যারা thaichu no tui observation khai tong thaichu no tui oi kwbang ma thaichu bu phang kai tong kaisa 1000 1500 2400 2500 ka pai tu bulai tong lai yo borok ta kisi cha mogui bro kok no sanani chesta khlai yo borok kisa kok no hui to na ne chesta khlai yo kirba has to kwbang ma ha kotor ne hayung ni thaichu bu phang phai sok pai khaba abo tongthang na ni kok phia ba siki sa khlai ya boi tongthok lai ka inkale nong chaka pa dhai amra pole hai thaichu phangale yong mangchi mane te ko bathai somsai thang nai ko bathai somsai ya jan nong bithiwathi mari nai hai dewa khajan ta ko bu ko thaichu khak pai mani sabta kaisa ba nini tama hingka mon 10 days ni uklogo no nong thaichu pruning khlai man taklai ani wo pruning ya shudo ekdom hard pruning belai khan kotok no ghono kaina nanga mane or research khaijagi tong hini man ani kok bai ka observation bono chung taisa tolan narka da hamnai di baba boni bagai chung kok bang salai khajan ta kubu ko fiaba nong pruning khlai mani uklogo nong or fungicide spray ma khlai na tinini fungicide ta mongna hamla copper oxychloride copper base ni fungicide ongka thaisu ramani uklogo bedek ramani uklogo mukoi bu phang ramani uklogo jotoni sai kaham kok bithi hingka tabo porjonto sungkhana mane ani no gana gino thaisu bu phang ni bedek basala rai rika bu pha hingka jole jagi stongka ani bu phang nosto khlai pai rika bu pha basala ka ba youtube ro nogoi rai rika na yang bu pha hingka tamo hingka ani basa ani thaichu bu phang nosto khlai pai rika lukurok phai nai phegra ani kok nai ro hai rok sio onglai tonglai simani bisinti kok salai ka baskang himlai malai nai khajan ta ko bu ko jotono no koi nai ang nini thaichu khagmani 7 din ba 10 din ukloge bedek raklai ramani 24 ঘন্টা ni bisika nong fungicide bithiri di fungicide bo bithinari na himalaya nong bangla be sotranga so kinjago bobonari himalaya copper base copper oxychloride bono hamko go bono jako hinke tabuk naijabadi hard pruning khlaimani uklogo thangoi nini thaichu phang bomhai ongkha mukhang naijabadi khajan ta kubuko obo kubung tongmani belai khana tolawa saklo mongi tongmani mna gongi tongmani andra gundra ongai tongmani inge tabu bomhai mukhang ongka khajan ta kubuko naidi seng tlang ya ke seng ongai thangka omo kaisa nini wansokti khlaimani khali kwbang thairinani বিজ্ঞান ভিত্তিক যেটা বিজ্ঞান বাই গঠক যাক গদাল যাক মহাই মনি সে তাইবো কেসেং তাইবো বারাকলাই হার্ড প্রুনিং খাইনাই তাই কাইসা আবো নং পার্ট 2 নং নাই খালেন তা কবো আবো পার্ট 2 নং নাই অম অংখা সং 50% is like kwbang hard pruning khai ka abo 60% hene mano abo na 50 ni simi 60 ni bisingo song abo na hard pruning khai ka khajan ta kobo khok
nong hai no ma hai klai hard pruning klai di khali bali Thaichuk kaham ka thairinani bagwi jaga bang thaya buphangna chikon tete khlainani bagwi boni bagwi chong hai khewoi hard pruning khlailai tonglai khajan tak buku hingke tai kok kwbang saklak hard pruning ni makhang phono ka hai klai sengtlang tlangongi thangnai om hai kano chong Thaichuk phangno bathai kaham manlai tonglaio Thaichuk phang ni bathai kwbang thai ri tongo to ri tongo size tai nini quality maintenance khainai tai ore bemar amar bo habria khainani bagai omono science by gedaljak koktoma tai samung science by gedaljak samung tangna bagai kobak jawo khajanta kubuku tai kwbang koksalia ore no mathairika hambai tai chubai jotonon